ayuktagi pothaduna lakpana numidang wairamgi matam amuk yauksilakli. Ati adusu nong na pumamam silaklami. Adubu Leikham nong suraklabadi masapumba loy na sot patarikan mana sangjapam lauba yaba mafamamatiri. Mana tungluriba Phungga ngasisu yung kaya taba nati. Yung karadani taiba. Masigi Phungga ngasi heklan thokpaga singkhara nemtak tawba ama karaga lali hairaga khara makaya muksatlaga mamagi khul asong khuladu yawgaduribani. Leikham su matai oiba tongan taba yumdadi sange khandi. Mahak horel nungsiton gi thawai na hatnaba tawraklabasu lawbada mina tagadaba mayai waida leiba yum amada sangjapam lauge dana khalai. Yum madugi sumangda lepi mi tanaba kauragi. Mi leibro kana kana leibage aina kaubasi tabirabadi mapalda amukta thokpirao. Mitko phada mauna hama thoklai. Makoigi sumangda masak khangdabi nipi ama leplambadu ubada ingangangna hangai. Kana oibirabano? Leikham nokfe tawna pakhom pirai. Aigi ming Leikham kawi. Moirang thanga leikaidagini. Asong khul yawnaba lakpani. Yum yawba ngamda numit takhidawre. Adugi mafamsida ahing simatang yareksagi haibabu. Nupiduna harau kauksilaktuna hairi. Yani ye. Lao kakhalao imungda sangsi. Leikham su kakhalaktuna nipiduga imungda sangminarai. Thengsilakpana sak insang thongnanaba sillangli. Leikham su tawba yaba thabaksing tawsinbirami. Nipi adunadi tawganu mahak tawsagi haibani adubu Leikhamna yadi. Nupiduna sakumda sak thongli magi masanupi apikpi adumana Leikhamna pamduna sakumda fana mathaduna famli. Leikham nipiduda onsin wa hangai. Aina su halamgadaba mali nangsi aduna inaw hekta kauragi. Inaw nangi nipadi udi madi kadayda setkrabage. Nupidu sakpa mama ona kumaglami. Ise Madi yamna ngausinay. Ayuktagi thokhiba sina horen thenglaba kanda halaktoini. Leikham nungaitana hairi. Nangdi angang apikpisiga thaba inkhangdi yamna wana tawramnanido. Madi yungi thaba inkhangda nangi mateng khajikta phawba hek pangdabra. Nipiduna pangdida isi aingondagi sel lawdana magi yuthaksel oiribani. Aina angang si po silaga singda singsenba khara sa migi yumda thaba khara su tawdana imung si pujaribani. Leikham nipidugi waduda nungaitaba na loiri. Nipi sisu angang yamna oiri. Mana thengaramgadaba awabadu Leikham mana su uba ngami. Masu awaba imungdagi haurakpanina. Leikhamna nangi nanemna kudi leitabra. Mana sumaina tawribasya makhwaidi ngang saydana tawdabra. Nupidu nungaitana kumai. Lei makhwaigi mama mapana ibanibu yumda sanghandi. Aikhoina leiribasina aigi yumdani. Leikham ngakna adudi karigino. Nipiduna aise ima ipa kanasu aigini haibada leitre. Ai thanta yumsida leibani. Aigi nipana aibu yamna pamna nungsina aibu magi yumda puduna sali. Magi mama mapana di aibu pupang sudabini haidana lauksin bikide. Madugi mahud masani pada aibu thadokpa pambra natragana yumsiga marita naba pambra haina phawba hangki. Maduda mana aigi khudang sipai karisu hairamdana magi yumdagi thoglakibani. Aduga aigi yumsida ibani laikibani. Leikhamna adok nungsina nangbu lauraga mana karigino nangbu wahaliba. Hingnabagi lanphamsida nangi nateng khajikta phawba karigi pangdriba. Nupiduna ise miyoiba aikhoigi sajase aidi hongba naidabra khallubani. Adugadi matamgi matung inna masu adumak hongba nairami. Aigi nipagi imungdo
ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯏꯃꯨꯡꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯀꯦꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯌꯣꯜꯂꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯍꯩꯅꯒꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯥꯅꯤ ꯆꯔꯥ ꯅꯥꯝꯃꯇ ꯆꯥꯔꯕꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯋꯥꯕꯁꯨ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯋꯥꯕꯁꯨ ꯁꯨꯕ ꯍꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯋꯥꯕꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄꯒꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯌꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯈꯝ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯀ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯂꯩꯈꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯀꯣꯔꯧꯕꯨꯁꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯑꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥꯅ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯂꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯔꯦ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯨꯡꯂꯨꯔꯕꯅꯤꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨꯁꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯆꯥꯛꯇꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯔꯛꯇꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯆꯥꯛꯈꯣꯝ ꯑꯃꯈꯛꯇꯃꯛ ꯆꯥꯔꯒ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯄꯤꯖꯔꯝꯃꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯝꯕꯨ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯆꯦ ꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯦ ꯇꯨꯝꯕꯗ ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯁꯦꯠꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯨꯝꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥꯗ ꯏꯆꯦ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯣꯏ ꯏꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯏꯆꯦꯅꯁꯨ ꯍꯩꯅꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯔꯣ ꯃꯈꯣꯟ ꯃꯋꯥ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯏꯆꯦ ꯃꯤꯅ ꯈꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯂꯩꯈꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗ ꯀꯔꯟ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯐꯖꯕꯤ ꯂꯣꯟꯗꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯈꯝꯁꯨ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯣꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯈꯝ ꯊꯣꯡ ꯄꯣꯅꯥ ꯑꯅꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤꯞꯄꯤ ꯀꯣꯔꯧꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯄꯣꯞ ꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯀꯣꯔꯧ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯥꯎꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯤ ꯂꯩꯈꯝꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯆꯪꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕꯁꯤꯗ ꯂꯩꯈꯝꯁꯨ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯔꯣꯟ ꯐꯥꯏꯔꯤ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯍꯤꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯤꯄꯥꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯩꯔꯤ ꯅꯪ ꯂꯧꯔꯨꯕꯗꯒꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯥꯡꯂꯕ ꯅꯪꯒ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯁꯥ ꯏꯔꯨ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯆꯛꯂꯣꯟꯀꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯟꯖꯔꯝꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯅꯪꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨꯗꯩ ꯃꯇꯠꯁꯤꯒ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯁꯤꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯨꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯀꯞꯅ ꯄꯦꯟꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯒ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯖꯔꯨꯁꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯠ ꯃꯤꯅꯩꯁꯦ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯅꯤꯄꯥꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯋꯥꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯅꯁꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯦ ꯅꯪ ꯂꯧꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯕꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯅꯪ ꯁꯤ ꯍꯥꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯐꯨꯊꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯅꯗꯤ ꯇꯧꯔꯛꯇꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯩꯅꯥꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯈꯝꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯙꯨꯞ ꯂꯥꯎ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯐꯨꯔꯝꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯝ ꯈꯪꯂꯦ ꯃꯥ ꯈꯥꯝꯁꯨ ꯈꯥꯝꯅꯤꯡ ꯀꯤꯕꯁꯨ ꯀꯤ ꯈꯥꯝꯂꯨꯔꯒ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥ ꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯥꯔꯝꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯈꯝ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯇꯣꯟꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯣ ꯑꯁꯥ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯡꯗꯧ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯄꯦꯟꯗꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯥꯁꯨ ꯀꯥꯏꯔꯕ
ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯩꯈꯝꯅ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯂꯦꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯃꯦꯠꯂꯒ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯀꯦ ꯈꯜꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯃꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕꯁꯨ ꯅꯪꯍꯧꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯗꯨꯃ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ 마기 타박 마이 박트가이 아이는 마부 소이드나 핫가니 아이는 핫가니 하이라바디 할라가다바니 마담나디야 좀 호키바나 농슈 카라카라나라비 아두부 카라디 맘리 레이캄 슝하랑 똥바야다 파나 구이나 라이람바다기 구이드리 똥타키바 슈는 누가이나 똥링아이 마나 똥리바 가두기 통도 tapna thilani apik Punsi lambada kawri ise tabro ise thoksia mukta hango aine Leikham shu kawri bado wari tumna tarabasu masado tumning bugi mayaina khumlakti ashum lepa laita kawra pasida masu taraduna thongdo hangi nipiduna ise 아이기 니빠 하고락트링아이 마팜시다기 살라우로 아이기 니빠시 니피양아항다 다싱나 하이라바디 가란 얌나 타하바니 아두기니 이시 볼라 해닝다바기 나테고 이시 Leikham 녹페 떠오나 빠품비라이 난 하우도락바시 얌나 파리 이시에 술람 상이 사토이시 아두나 아이살라기 아도 난보 나랑 난기 누빠나 푸브로 Makwala matayi. Nipido noksinaduna kumai. Pwede da isi. Ngarang usitan bagi makuloy ram niye. Isi na tari bado. Ay ko yumse usiyam laybani. Leikham wa makata na hangri. Masyunga lingay asyong kuyong na basat lagi kan yung dudagi torak lam. Asyom na na yaw teng kraba toyno nga sidi kari laybon ning singlak mano kangdi. Ngantana hawatlaga iro may thajaraga thonggalda hanggat handa sattuna kanagumba malakpa ngay. Ngay hak laybaga koroksu itha thajadana thoino hoigi thonggalda magi cycle do khamli. Cycle dagi kumtha thoino gi manakta sangshin nokmi tauna hangai. Kayang kuirage ngayba. Thoino di loire amuk toiba masyado harauna kainom tori. Noong mata mangonda korong na asumna nokmi tauraga amuk fawu yengdriman. Ado bunga sidi nokmi ba may thongal loina na mangonda waga hanglak pasidadi thoino di loire harawa na wanta dawri. Korogi mamittadi thoino si Leikham oinani uri basi. Ngarang Leikham di mamagi kulda satkibado fawba makta singna kaurarabani. Thoino mapukningda tuminna kali. Yamna thuna pankre haiba as aidi kamai tawnya harawana sidawre haiba sidaidi tagorau nang aigi oirani aduga Leikham nang disakriba khongsituda mafam sida halakpa ngamda lamsi siba oyuko masi aina nangona piba borni korauna kaidorage Leikham waga ngangda aina hangbasu khumda tumina lai sibo nati nangise aina thengna lakpagi aingona sauriba kaidro thoino harawaga khudak ta swai mangki korona magi ming kauda Leikham gi ming oina kaurapasida adu mak sauninglabasu saudi amoraina korogi mitta masi Leikham oina ugani hairakpado ma kaudri thoino kesinaduna korogi pakum pirai saudiye ta koro kaigi saudoino 아이쇼 구이드리에 나이바 아쉬움나 통가하르다 녹녹드는 와리 사리바도 아무자우나 마코에게 통가하르기 오리 아무자우 감발리바 가이드니 막 이샤우샤우나 도이노가 꼬로가 립리바도 엄달라이 아니도 수가리보 하이바노 칸디 도이노나 꼬로기 사이가우마닝다 똥게 타오바가 아무자우나 도이노기 구당가 딱 빠이르는 싱타이 Thoino ikang kangna magi kudang pairap ibado kanano kandana yenglakpada amujaw oirambasida sauna makuto kantok laga hairi. He amujaw
nang tawri ba sikarino nang isimi usitibro mathong manam khangdaba migi khudanga paidana nangna nakhajai de khupaksina thajelak labadi nang nama kaura kapni do amujau shu saunu khumlai nati nang tawri se ai bu laikai miyam sidi yolibro ha ai nga saidagi yengi yauni yengmani ai ga haina singnadana wa loiraba nangna nipa siga tawri ba irangdo ai uram loi khanbro ha goro khara fingna amujau gi manakta sangsina hai nang ngangi de kaino ha masi ai ga haina singnadana lairaba nipi nang gi semi usitibro thoinuna ta goro madugi nupa do khara phu mi amusite mana hairi wa do ai khangde kana gi lohongmano ai khangde ai di ta goro natana ai gi nungsiba kana shu leite amujau thoinu da munningi amuk toibo thoinu di oidaba mayamna oiba sa yamna mana ngangle amujau shauning bagi mayaina maya asaudo thangtoklaga thoinu adom da khanglaw lawri heya tv nang ngasi aigi khuta siba soiro ko nang haisini yumda yamna thuna sang khraibane thoinu kakngang tawdun hairi nagai doge haibano ha aidi ta ko roga koiba salu doini nagai doge haibano korau da mung onsen kapli taw na hairi ta korau nagai tawrige mina ingonda karan taraga ta korau ni yengla lairisya ayam pendi yamna pendi haisini korau su thoinu na loiba huisi mangairi thoinu na haiba in amujau phutha hore amujau ga korau ga yengnarabadi korau na yamna thina masafa bahil korau gi khutchau duna amujau gi makhajai de on na tharakpadadi amujau makhut hanbrasu handa kapli mama bu kauduna lauri oi ma nasa siba tare namang nupi gi lona bani pasin ai ha tawre ai bu amuk takan bi oi ma thoinu sauna hairi tawkhidra nang matung mana ingonde yelakidra yelak loi hairabadi nang mu thado hange natrabadi nang ngasi ta ko rogi makhuta ngathwayo mangba taba amujau su siba tare khan kapli hairi thoinu ai matung mana ngonde yelaroi ai phuri basi amukta khamu kai dorage thoinu machil phaijai singna noklaga korau ga hairi ta korau yare se to piro khara phura badi yare ai khoi bani su koi ba satpaga thingki batare chana batause masigi ka thimu do thadoklam masara koina ga thinglu mu ba amuk lamna rakani korau su thoinu na haiba do maktawi pura loire korau do thoinu na pungsum shumba na shumtat kai makhoi ani su amujau bu hundoklam cycle do thawraga khadai do chatkhiram amujau kapna masil da soli karino aina hosik tawdu sibo nati ai bu low pari kundo bina low khradoirane tawri ba sibo madudi yaroi thoinu nang aina soidane lowni ko aingondagi low pari kun puraga sinkhibi yaroi sielabasu aina tanaraga phagani nakalamarom Leikham asum leptana lakpan masado waraduna ukhamagi makhada phamlaga korona pirakpa sujak aphotpado hauna sai nakalamadana korona cycle thau thoinuna korogi maningda tong noktana satkibado tharone he uhore tharo ngakpana loikri masu korona thoinu bu hainadi haiba khanglibani adubu ngasi itha thajada uriba phibam maduda maya umsindaba makai aniduna satkribadomda munna yengduna lew somdana machani pana mamai mamit ikai na thongaldi sanglakpadu ubada ibesa pakatna masagi manakta sangsin wa hangai imagi amujau nangbu kaidorage nati namai namit ka ipom pongkhali basibo kanana isada kaidora ino imada singna hayuse amujau kapngang tawduna mamada wafam pumatamli ibesa hanadigi thoinu sauningngai ngasi masani pada tawrakliba phibam masiga maksu mai hauna sauri shimagna asawdo thoino dedi taina bangamda masani pada oina sei nangdi mina phuraklaga kaidol lege nangdi nakhung pandro nakhut pandro nangsu phuram ba kaurama yadro amujauna kadai deinu da ima ipado masayam na phai aingonde kanba yam heli ibesa na amuk sakto yam chaw mina phurakna ba masaksiga nangko
nang ama haisini nang nipa mo oibigidi naril su pandaba nang di nathibongdo bora bora saraga layu amujaw purak bugi saina marak sida mama na ngang ibado taningdraduna imungda patchangkre ibi sadi nganga uri somdana Leikham asum leptana lakpana asum khulgi khunjin yoksilaklam mana yorakpadadi numisu tai mi khuding hangdana lakpana mama nusitongi mayum mapam yorami sumangda lep mi kawri tabi bro yum sibo mi kana laibage imungdagi mi ay salabani pa ama thoglakduna maron ikhoi na hairi kana oibra nangde Leikhamna ai moirang thangadagi laksabani imagi mayum thirakpani mina asiyum sine hayrakpa nipado khara ngakna hairi dudi nang aikhoi athemgi masani pido oibra Leikhamna hoi mane nipado harauna magi nipibu imungdagi koktorai ai tabro mirung kananom lae mapalda thoglaune magi nipidusu maporoibana kauba taraduna imungdagi thoglai nipaduna Leikhamda makhutin magi nupida masak taglai tu mana aigi isan nupi athemgi masa nipini nupido Leikhamda haifet tamak yengamlaga maporoibada onsin hairi athemgi masa oiraga kaidauge nipaduna karino ni masibo mi angang lakpase kaushingedi leitadana nang ngang libado karira mirung mapuroibada sauna hairi nipa nang na aigi thabak matam manghalene kanadaba thabakta aibu matam manghanganu ai changle nang thokpa taho kari kangera man laklaga Leikham nipi wado tabada tawfum khangdana ikai nungsiyanadana makhut anido sina ta sinduna lei nupidudi sauri imungda sangkri nipaduna sangkriba mahaki nupide yenglaga hairi masi nipi sidabako ai kamai ngangna ni khangdre Leikhamda mo onsin tapna hairi ai bema nang aigi nupigi mawongdo sauganuko madi sumaina sum tawbani nang kari sukhangano nang nadi aise kanano haiba khanglam khiro aise nangi amagi mabumi kakhala uni kriki aduda lepnaga laiba sisu nangi yumnine Leikham sangdi sangingdrabani hausiki nipidugi matawduda mabu lehningdi sanganingdi haiba khangi adabu magi thabak mai paklamdai sigumba sinadi usinadaba khangsinadaba sadaba yadi khan mangolda kakhalai mahaki mabung aduna lamsing biduna mabu imung madonda pusilaklam mayai kaduda fida ama thaduna Leikhambu famalaba matungda nipadu su fida amada fam Leikhamda wa hangai nangi mingsu aikhoi khangde nangi ming kri kauba Leikhamna aigi ming Leikham kawe mama nipadu noklaga hai yamna phajaini nangi ming sidi to nang po sida kaidauba lakpano Leikham wa lotlaga asema pakhum pirai mama aidi imasu masak khanghaude imagini haiba potlam amatasu aingonda laiti aduna imana laisari ngaida setlamba tangkul phijol lauba lakshabani phijol duna aigidi ima makne khanna thamjage tawbani nupa adudi wari asengba khangjedabanina Leikhamgi waduda mapukning nungsikri masal athembo ningsing mamitagi mapi tarai